Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 30 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 13. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ, uiˍ la daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Taˇ behˬ faˉ. Chaw yaˇ teˇ ceuˬ lehˬ, te yaꞈ te piˇ ve cawˬ taˉ k'o, oˇ ve chi maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ pon, behˬ faˉ ve teˇ ceuˬ te gaˇ puiˉ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ peuˇ kanˇ law hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hu ve mehˉ nyi teˇ ceuˬ chi, yawˇ hk'ehˇ k'oˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeꞈ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˉ pehˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gaˆ leh, awˬ peuˬ k'o awˬ gaˆ fiˆ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le k'oˆ ve kaꞈ, kanˇ peuˇ kanˇ law cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˇ ve awˬ shaˍ laꞈ chaw mehˉ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Laˇ teˇ ceuˬ chaw shaˍ g'aꞈ ve cheuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mehˉ nyi chi awˬ laˇ maˇ maˍ piˇ-a ve cuˇ yiˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ chi awˬ suhˉ cehˬ taˆ-e ve cuˇ yiˍ maˍ piˇ leh yaꞈ-e ve cuˇ yiˍ maˇ piˇ-a ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw shaˍ jaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo mehˬ tu taꞈ iˉ chehˇ tuˬ ve aꞈ maˇ maˍ piˇ pa taw, laˇ chaw shaˍ jaˆ htaˇ mehˬ tu naˇ naˇ te chaw dawˇ oˇ dawˇ te k'o, shaˍ g'aꞈ ve hk'aw lo maˇ g'a caˇ chehˇ pa taw, laˇ chaw mehˉ nyi aꞈ chi hk'e hk'a peu-eˬ maˍ laˇ ve mehˉ chi hk'e ca faˉ te ve k'oˆ leh, mehˉ nyi aꞈ g'aꞈ yuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, mehˉ nyi chi awˬ laˇ yawˇ aꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'ehˇ k'oˍ aˉ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ ga fiˆ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ kaˇ law cawˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve, ca te yaꞈ-a ve, ca te hpiˆ-a ve, ca heˍ-a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ pawehˇ te ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'a leh, ca heˍ beh-a ve, ca beh faˉ taˍ ve teˇ hpaˍ te puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve, g'uiˬ g'aꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, shu htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ ca te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ hehˉ sheˍ leh ngaˬ teꞈ chiˉ te yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ naˉ, haˉ chaw haˉ paˆ ca te-a lehˬ, iˉ kaˆ hehˉ-a lehˬ, awˬ hk'a leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'e le k'awꞈ te chehˇ-a k'o, oˇ ve k'oˆ ve chaw htaꞈ ma le, oˇ ve chaw heˍ chehˇ ve, beh faˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beh faˉ chehˇ ve, awˬ tehˬ na ve yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, aˬ miˍ maˇ tcuh k'o mvuhˇ hk'awˇ maˇ tawˆ la k'oˆ ve hk'e le naˉ, mvuhˇ hk'awˇ tawˆ la k'o aˬ miˍ tcuh ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Keuˇ-a laˇ tehꞈ tehꞈ k'o lehˬ nuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Keuˇ-a laˇ k'o maˇ nuˬ k'o maˇ keuˇ naˉ, maˇ nuˬ-a paˉ k'o maˇ keuˇ-a sheˍ ve. Chi pa taw maˇ te-a ve k'oˆ ve chaw maˇ pawˍ tawˆ la g'a te-a ve pa taw, maw maw beh faˉ maˇ g'a le. Maw maw beh faˉ maˇ g'a, awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh yaꞈ sheh tawˇ naˉ liꞈ 28 13 k'oˆ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ, daꞈ la uiˍ la kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Beh faˉ k'o nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ, daꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve g'a yuˬ baˬ tuˬ ve, oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ hpeuꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ g'a hawˍ leh g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ ciˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ goˇ k'ai mehˉ k'ai ve hk'e, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ goˇ k'ai mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ faˉ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ heh hk'a laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ htaꞈ beh faˉ k'o, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ciˍ g'uiˬ maˇ yaꞈ la ve pa taw, goˇ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-e ve hk'e le, chaw yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, Ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o venˇbaˆ k'o chaw behˬ faˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Te yaꞈ aˉ hkawˇ nawˇ k'o haˆ haˆ lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi ceuˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw taˇ behˬ faˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ behˬ faˉ puiˉ ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw te yaꞈ k'o behˬ faˉ ve ceˇ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ca hpaw vaꞈ e ve, aˬ htoꞈ ma taw hpaw vaꞈ ve le, G'uiˬsha laˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha laˬ hpaw vaꞈ tuˬ loˍ le, yawˇ hui te yaꞈ awˬ ve pa taw leh yoˬ. Te yaꞈ a laˇ k'o behˬ faˉ puiˉ ve k'oˆ ve chaw g'a mawˬ ve. Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Yawˇ te yaꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi ve aꞈ, yawˇ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ tuˬ awˬ pon Uˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ la tcuh ve, awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ e tcuh ve maˇ zuhꞈ e. Chi pa taw chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh awˬ te ve k'oˆ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon tzuhꞈ k'awꞈ tawˆ bvuhˆ piˇ a ve, tzuhꞈ tawˆ bvuhˆ kaꞈ maˇ k'oꞈ e ve Uˇliˇyaꞈ chi chaw hkawˇ nawˇ ve. Chi pa taw maˇ hpehꞈ awˬ lawn suh htaˇ peu e tuˬ ve k'oˆ leh, maꞈ bawˆ heh jaˇ kuiˬ lo k'ai peu leh oˇ kaˬ lo ca suh tcuh ve, oˇ hk'e lo ca suh tcuh ve, chi hk'e te ve k'oˆ ve chaw Daˍviˆ yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ Naˍtanˍ ca hto la ve, nawˬ hk'e leh baˬ kuiˬ lo te ve, yaꞈ hk'aˇ baˬ kuiˬ lo ngaˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la, G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ chi awˬ te yaꞈ a k'o awˬ hk'e leh, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ ca leh behˬ faˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ behˬ faˉ ve awˬ liˇ cawˬ le naˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ behˬ faˉ kaꞈ G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ gaˬ k'o k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'o, Maˍkuˆ liꞈ 4:22 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, hk'a faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Faˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ shu maˇ shiˍ tuˬ behˬ faˉ ve heˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ, nawˬ shu maˇ shiˍ tuˬ te ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo shu shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4:13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ k'o nyi hpehꞈ ve ceˇ, teꞈ chiˉ faˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve G'uiˬsha ca behˬ faˉ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Chiˇ mvuh liꞈ 139 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 12 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ faˉ taˍ g'a ve awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ te yaꞈ k'o behˬ faˉ puiˉ ve k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui behˬ faˉ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hpeuꞈ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha faˉ maˇ g'a, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ ve, lawˬ hkawˉ ve, maˇ behˬ faˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ponˬ e tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh 32 awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te yaꞈ k'o, yaꞈ yeunˇ leh lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve, maˇ behˬ faˉ tuˬ loˍ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ mawˬ la htaˇ, awˬ pa geh k'awꞈ la leh, Ngaˬ pa ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh behˬ faˉ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ ngaˬ g'a te yaꞈ peuˬ mehˍ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ k'o, G'uiˬsha maˇ hpehˇ g'a venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha maˇ hpehˇ g'a venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, hpa nyi naˆ meuˇ ve hk'a shuˍ awˬ suhˍ hk'e nyi ve kaꞈ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˬ mvuh hk'e hpu la tuˬ G'uiˬsha tsuhˇ hpu laˇ g'a ve ceˇ. Hpa nyi naˆ meuˇ ve hk'e le ve, hpa nyi ve hk'e le ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ, awˬ suhˍ hk'e le nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ vaˇ meuˇ hk'a shuˍ, yawˬ mvuh hk'a shuˍ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ tsuhˇ hpu laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tehˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ ciˍ yanˍ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ yawˇ maˇ ciˍ yanˍ laˇ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'e, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ kawˆ ve chaw hui awˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e taw taw uiˍ ve, chi hk'e taw taw naˉ ve, chi hk'e taw taw daꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ k'o, taˇ beh faˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui nawˬ beh faˉ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ piˇ-a k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ k'oˆ ve maˇ yaꞈ puiˉ maˇ cawˬ pa taw te yaꞈ ve kaꞈ, lawˬ hkawˉ lehˬ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˇ ve yoˬ, ngaˬ maˇ cawehˇ ve yoˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ beh faˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Beh faˉ ve k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ, behˬ tawˆ la ve hk'e le, kuiˇ tawˆ la ve hk'e le hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw te yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha chi kaꞈ shiˍ ve, yawˇ geh lo lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hk'e nyi ve kaꞈ vaˇ meuˇ k'ehˉ hpu la tuˬ, yawˬ mvuh aꞈ kehˉ yawˬ mvuh hk'e le hpu la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve, ceh tiˉ meh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ naˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve ceh tiˉ meh venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu leh, vaˇ meuˇ hk'e le yawˬ mvuh hk'e le hpu ve kehˬ hpehꞈ la tuˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ beh faˉ taˍ loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ leh lawˬ hkawˉ-oˆ. Vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ yawˬ mvuh hk'e le hpu la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai-a tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve hk'a mvuhˇ chi miˬ hk'a te chi te chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ, sheh k'ai piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, ha k'aˉ piˇ, mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pon co ha awˬ g'aˇ k'aꞈ cawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pon taˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ caˇ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ na haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh teˇ nyi ma loˍ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ beh faˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, yawˇ htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ hteˇ htaꞈ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, yawˇ htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh yoˬ. Mvuhˇ naw chaw daꞈ g'uiˬ kehˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Laꞈ shaˉ jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, yawˇ htaꞈ teˇ nyi le chehˇ